Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi kier extende e siguiente ora di programa, sigur nos ta bai ta tratando un tema ku ta bin ta al caso ya pa e ultimo simannan. I nos ta mirando ku e ta un tema ku no ta regarda, e ta bai ta un di e temanan i nos ta bai kunsa ku nel. E no ta regarda loke ta pasa politikamente aki na Aruba, of e noticianan cu nos ta tin custumber di wak na Aruba, pero ta un desaroyo cu sigur ta tumando un un posicion cada bes mas serio y cu ya caba ta nifica consecuencianan economico pa paisnan y pa companianan grandi, mega companianan, y nos kier pues di e forma aki eduká un tiki riba loke ta pasando. Un di e ekspreshonnan serio ku a bin di parti di China pa ku Merka ta ku China a ekspresá ku nan ta kla pa bai guera, nan no tin problema pa bai guera ku Merka. Nos sa ku e problema ku e tarifanan, loke nan ta yama e tariff war, o loke ta e aumento di un impuesto riba importacionnan di productonan chines ariba e mercado mericano, cual al fin y al cabo ta e mercado mas grandi na mundo. Pa nos comprende cu realmente e no ta un bai-ben di prijsnan of unda cu kisas algun productonan tin proteccion y otronan no. Ta simplemente un situacion cu a desaroya a base di un nomber cu kisas ta zona bo hopi familiar, Huawei. Huawei sigur ta un nomber cu a pone mundo para un rato y pensa bon kico ta tumando lugar. Nos ta scucha expresionnan, nos ta scucha expresionnan den momentonan aki di analistanan cu ta bisando cu e por converti facilmente den loke ta un guera ideologico, loke ta un diferencia di opinion pa loke ta impuesto, productonan, soya, maishi, por converti su mes den un guera ideologico. Y pa tur esnan cu kier comprende kico ta un guera ideologico ta ora bo ta convence bo pais cu bo tin cu muri pa un causa na defensa di bo pais. Mi kier comparti e siguiente video cortico aki cu ta bay duna un splicacion cua realmente ta e motibo principal ariba e disputa cu ta wordo, den e caso cu dos paisnan ta enfrenta otro ariba nivel mundial. Ban scucha. La guerra es entre China y Estados Unidos. ¿Qué se pelean? Se pelean por instalar toda la red 5G en todas las calles del mundo. Estamos hablando de millones de estos aparatitos. A diferencia de las antenas 3G o 4G que pueden estar a kilómetros, las 5G tienen que estar mucho más cerca, muchas en la misma calle, en cada esquina. Los principales rivales son China, Europa y sobre todo Estados Unidos. El primer punto es, quien controle la red 5G en 2035 controlará un negocio de 12 billones de dólares, es decir, la economía de toda Rusia, Japón, Reino Unido y Alemania juntos. Estados Unidos ya comenzó. Para 2025 casi la mitad de todas las conexiones móviles de Estados Unidos serán 5G, más que cualquier otro país o región. El segundo punto es la tecnología. El 5G permitirá controlar la velocidad de transmisión a 20 gigas por segundo. Usted podrá descargar una película de dos horas en 3 segundos y en streaming podrá ver 400 películas en 8K y al mismo tiempo. En tan solo un metro cuadrado podrán estar conectados 100 aparatos y tan solo en su calle un millón. Pero lo más importante será la latencia. El tiempo de respuesta será de un milisegundo, 400 veces más rápido que abrir y cerrar los ojos. Esto permitirá coches sin conductores, sin accidentes. Permitirá controlar hospitales, fábricas, edificios, ciudades enteras, incluso a la delincuencia y los aviones del futuro. El tercer punto es que quien domine todo esto dominará la inteligencia artificial del futuro y con ello el mundo. Y el mundo significa el cielo, quizá la luna, Marte y sobre todo el poder militar. Por ello, Estados Unidos está dispuesto a hacer todo lo que sea para detener a China, como la guerra comercial para detener su crecimiento y economía, o incluso arrestar a los chinos como la directora del gigante Huawei. Y es que los chinos también están dispuestos a hacer lo que sea. La Corte de Estados Unidos ha acusado a las chinas Huawei y ZTE de espionaje, conspiración y robo de tecnología. There's no way the US can crush us. The world needs Huawei because we are more advanced. Even if Estados Unidos está preocupado porque las empresas chinas Huawei y ZTE ya han firmado contratos con más de 25 países y no quieren que se apoderen del futuro. Mi ta spera pues ku e bèrdat e video a splika su mes bon i nos ta bai mesora pa nos invitado. Pa mi ta un plaser. Awe nos tin Financial News, Tim Gomez ta huntu ku nos pa trata presisamente temanan ariba nivel internashonal. I tambe nos tin Leo Maduro, periodista skèrpi i ku tin un lugar sigur den nos komunidat pa yama atenshon riba kosnan ku no ta bayendo bon. Danki pa kada un di bosnan pa por a aseptá e invitashon. Tim, nos ta kuminsá mesora, Financial News, nos ta spera wak e video aki. Kon serio bèrdat e situashon ta den bo opinion? Sigur ku e presidente Trump di Merka ta hopi serio, pasobra e ta e ta bai definí. I e tin hopi chèns di gana elekshon atrobe tambe. Sí, sí. E approval rate ta haltu. E ta haltu, sí. Pero e tambe ta bai definí ken lo ta e superpower den e world. Ya, pasobra promé tabata añanan pasá bo tabata Inglatera tabata dominá Ora bo tabatin telegram ku telegraphics, nan tabata dominá mundu. Despues di Segunda Guera Mundial, ken a lansa e satélitenan tabata esun ku dominá e mundu, e superpower. I awor e otro fase ta e AI, Artificial Intelligence por medio di 5G. Ke men ken dominá esei Lo ta esun ku ta dominá e mundu. I ken a bisa esei komo dos aña pasá ta President Putin. Putin a bisa esei den un entrevista komo dos aña pasá. I China den 4G they missed the boat, anto nan a disidí ku 5G definitivamente they will not miss the boat. I nan ta kanando hopi dilanti. Hopi dilanti i e siman aki nan a duna e first commercial license na China Mobile, ku ta e kompania mas grandi di selular na China. Ya, i nan tin hopi patents ke men tambe fuera di kontrolá e power den e mundu, e super power, tambe otro kompania ku lo bai usa 5G lo tin ku paga nan pa usa nan intellectual property, ku lo generá hopi hopi plaka tambe pa China. E peliger sinembargo loke nan ta mirando einan e dominio tambe ta sintá ariba loke ta e encryption. Encryption di tur e komunikashonnan ku ta bai tuma lugar den 5G si e ta den man di China automaticamente e yabi China ta esun ku por unlock tur loke ta pasando i den kaso aki Merka ku lo por pèrdè e poderio no tin akseso mas na e na e na e komunikashonnan ku e tin awor. Sí, sí, ta encryption, ta kosnan di defensa, pero tambe den industria, pasobra tin e Internet of Things, IoT, ya, e E next level tambe di den industria, automation, ora bo tin e 5G bo mester tin e speed pa robotics y pa deep learning. Ya. Pero ke men pa e siguiente stap. tambe den e mundu manufakturera tambe esei ta hopi hopi importante. Dus e ta bai mas leu ku mi por baha un pelikula den tres sekondo. Juist. Realmente. Mi no sa si Leo kier tòg opiná rònt di e tema. Sí, mi ta kere ke tin un otro aspekto tambe i esei ta ku China ta tin e poblashon mas grandi di mundu. Sí, korekto. Aunke nan tin India ta sigui nan di hopi serka ora ki kaba. Pero e ta un desafio kaba pa bo kontrolá un poblashon asina. I nos mester tuma na kuenta ku China totalmente no ta preokupá ku palabranan manera demokrasia i igualdat, kesina. E mas bien e ta un tarea enorme pa nan kontrolá un poblashon ku awor aki ta 1300 mion hende kaba. Teknologia moderno aki ta duna hopi posibilidat pa kontrolá poblashon. No solamente delinkuensia, pero tambe e siudadano komun i koriente den kiko e ta pensa, kiko e ta ekspresá, etsetera. Anto esei ta un menasa grandi tambe. I China di otro banda tambe a tabata asina inteligente ku nan no a gasta hopi rekurso den build up un potensia militar, pero loke si nan a hasi ta nan a spread nan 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 poder ekonómiko den henter mundu. Nan tin un bon parti di Afrika kumprá kaba unda nan ta produsí kuminda pa nan pa nan propio poblashon. I e nan ta keda si un punto swak di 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 China ku te awe ainda nan ta dependé hopi di e grano básikonan ku nan mester kumpra di otro pais, entre otro di Merka tambe. Sí, korekto. Pero den esaki, den e teknologia digital anto nan a pika dilanti awor aki di un manera peligroso. Awor nos ta mirando wel, ok, ya nos ta mirando ku 5G nos ta pone peligro ku ke ta, of por lo menos nos ta pone e causa di henter e disputa aki ku ta 5G i dominio di 5G ku lo domina mundu. Pero nos ta mirando ban awor loke ta pasando. Den e kaso aki tin nos ta mirando ku e guera di tarifa, e impuesto ku nan ke subi riba importashonnan. Ya kaba promé di juli e promé produktonan ta bai drenta ta bai ta pertenesé na e promé parti di di pagonan di tarifa ku nan mester bai pasa dor di dje. Pero nos ta mirando ku e ta eskalando. China tambe ta eskalando den momentonan aki otro areanan subiendo nan mas tarifa I kada un, kada un e bluff ta keda, ta keda subi. Mientras tanto, nos por wak ku Huawei, ku ta realmente the eye of the storm, eh, tambe tin, eh, tin prácticamente un, un embargo rond di dje ku ta wantá awor aki. Kiko bo por informá rond di esei tema? El, parse e ta eskalando tin biaha. Paso e siman aki tambe a wòrdu anunsiá ku nan ta push back e tariffs dos siman. Ya. Ke men kisas nan ta hasiendo avance den nan negosiashonnan. Pero tambe ora bo wak China, den China bo tin dos dialogo bo ta tende di e Premier Xi. Paso Premier Xi na e merikanonan bo tin un kos nan ta bisa, pero na nan bevolking Nan ta bisa, This will be another long march. Prepará. We're digging in. Ke men, nan tin dos diálogo a la bes. E chines, nan e mester wòrdu studiá pasobra nan ta pensa i traha hopi diferente ku nos. Ya, i bo tin ku studia nan pa bo, for you to understand. Ya. Nan no ta bai back down fácilmente. Nan no ta bai back down fácilmente. E no ta e walk over ku Donald Trump a pensa. No. Nan lo sukumbí na dje. No. Anto ora nan a laga China drenta den e WTO, ya, World Trade Organization, de nan nan a underestimate China. Ya. I awor nan a probechá Di esei pasó na 2001 nan a wak ki nan ta making basic goods, outonan manera Hyundai ku Toyota tabata 30 aña pasá. Pero den e último añanan nan a build up Rápidamente. rápidamente, ya. I normalmente bo ta wak ekonomianan ta bai di kana pa un fiets, pa un motorfiets, pa un outo, nan a salta i bai dilanti. Ya. Ke men they are a power to be reckoned with. I, i nan no tin miedo, paso tambe nan tin skirmishes ku e US Navy, ku nan Navy tambe den e South China Sea. Ya, ke men e lo bai ta interesante. Sí, e ta bai ta hopi interesante kon e ta terminá. Rònt di e tópiko, ki otro highlight bo tin di e siman aki den? Den e highlight siman aki nos tin mas tariffs, awor Mexico a wòrdu menasá ku tarifanan. Nan ta negoshando, parse ku nan ta tin basta adelanto pero tin algun puntonan ku Mexico no ta di akuerdo ku Merka definitivamente. Merka lo wòrdu si implementá e tarifanan Merka ta bai sufri tambe, paso nan ta hopi dependiente di Mexico. Nan tur ta codependiente. Si, si, pero e mexicano ta acostumbrá di gana ocho dòler pa dia. Exacto. Ya, ke mende, e come tres tortilla, dos tortilla pa dia, en ta sinti e tantu. Si, claro. Ya, y no solamente den e automotive business ta un impacto grandi, pero bo tin compania manera Constellation Brands cu ta Tur nan produkshon di serbes Corona i Modelo ta na Mexico. Ke men tur e serbesnan ei nan lo tin ku importá i lo wòrdu afektá pa esei. I por ende kisas nos na Aruba tambe, pasobra nos ta risibiendo e serbesnan ei for di Merka. So it's a lose-lose proposition. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso, pues nos ta pasando riba loke ta e financial news mundial, puntonan importante pa tene cuenta cune. Ora nos ta bek, sigur, turismo di Aruba. Un di e preguntanan sigur, henter e guera di tarifa aki por afecta turismo mundial? Y e otro pregunta, por afecta turismo di Aruba? Esey mas, ora nos ta bek. No bay leu. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura Ku solamente yèrbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yèrbe artifisial ta na JR Auto Center. JR Auto Center ta introdusí un otro tremendo kampaña kaminda ku kada kompra di 25 florin kliente ta partisipá pa gana un complete car service Pa su tata na balor di doshen florin. Asina ta shop na JR Auto Center na Turibana, na Macuarima of na Curacabay y bo ta participa pa gana. Y specialmente pa nos Facebook viewers, like, share, tag dos tata na e post aki y bo ta participa pa gana un gift bon di shen florin pa bo tata. Swanson ta e importador mas grandi di produktonan natural na Merka. E ta importá pa 90% pa tur e markanan ku bo ta haña na Merka. Awe nos tin nos mesun marka Swanson na Aruba. Swanson ta garantisá bo e produktonan di kalidat kaminda mi por bisa bo una bes bo prob'el bo ta ripará e diferensia ku otro markanan. Nos ta ofresé bo den Swanson e coconut oil ku ta spesialmente pa hende ku ta lubidá hopi. Tambe pa e hendenan mas di edat 60 bai ariba, nos tin nan e PQQ i Ubiquinol, ku ta un produkto ku mi ta garantisa bo ku bo ta bin bek manera ku bo tabata un par di aña pasá. Akinan mi tin tres produkto di Swanson, kaminda ku hendenan ku tin bida druk, bo tin hopi tenshon, hopi strès, mi ta ofresé bo tres produktonan aki, te Ashawanda, B-Complex i Saint John Church. Usa Swanson y lo bo ripara e diferencia cu otronan. Nos ta sigui pues cu e tema interesante. Prome parti di e programa nos a comparti di e forma aki educa cada un di nos realmente kico ta e motibo grandi tras di e konfrontashon ku Merka i China tin n'e momentonan aki. En bèrdat kon e historia ei lo terminá? Ojalá e terminá rápido, so al fin y al cabo eh, prácticamente mi por bisa ku ta obvio ku den futuro cercano China lo bira e potencia mundial. Te kere nada, niun hende por para esei mas. Pero biniendo y e gran pregunta ta con e ta afecta nos na Aruba y nos ta bay ta papiando tambe di nos industria, turismo. Con e ta bay afecta turismo di Aruba? Si en berdad e guera di belasting, e guera di impuesto aki, cu tin unda cu e costo di bida di e ciudadano Americano lo bira mas caro, finalmente kisas nan tin cu bay corta un trip of dos pa aña, nos no sa. Awor e tema bisa algo hopi importante, den e caso di e Mexicano, no? Nan ta gana 8 dollar pa dia, ta un cuestion di come dos tortilla menos. Fin y al cabo, e recursonan ta tiki. Pero e pregunta, con bo ta wak esaki? Bo ta pensa cu tariff war aki, sigur costo di bida di Americano lo bay aumenta esaki? Sa con ta wak, Leo? No, si, e bay aumenta y e por afecta nos di diferente manera. Pa cuminsa, por ehempel, e tarifanan aumenta pa China y despues, por ehempel, pa Mexico tambe, ta aumenta e nivel di prijs na Merca mes. Y Merca ta nos fuente mas importante di importacion. No? Gran, gran parti di loke nos ta importa, loke nos ta usa aki pa consumo di nos mes, pero tambe di turismo, tambe di Merca. Anto, esey ta e prome golpe, pero despues e gasto di mantene na mes na Merca, di cada famia tambe ta subi, anto un dado momento bo por haya esey tambe cu nan ta bay skip un viahe, no? Nos tin hende tambe cu, por ehempel, ta bin Aruba tres, cuatro viahe pa aña, bo por facilmente imagina cu nan ta bisa, "Wel, bo sa, e aña aki Nos tin cu scrap un viahe." Nos mester scrap un of dos, sobra e ta dimas. Anto, ora nan bay economisa di manera aki, e ta dal nos den turismo, turismo ta bay menos bon, nos ta, esey ta crea un situacion financiero mas dificil pa gobierno tambe, pasobra e entrada cu gobierno tin a traves di turismo tambe ta bira menos, etc. Entonces, e por bay tin henter un cadena di consecuencia pa nos. Consecuencia. Y un cos cu semper nos a vocifera den programa aki y tin hunto cu nos tambe di dje, semper e postura di Aruba tabata cu e mercado por tuma tur cos. E mercado por tuma tur cos y hopi biaha nos ta keda para riba productonan di primera calidad cu e costonan asocia. Awor cu si en berdad e tarifanan aki ta bay aumenta ainda mas e productonan caro cu nos ta consumi, ya caba nos pais, turismo den caso cu e industria ta wordo tilda di ta carisimo. E un di e comentarionan cu turismo semper ta papiando, ta caro. Aruba a bira caro. Y ta kehando tambe di servicio. Anto, mi no sa tempo con bo ainda habri mas riba tempo. Si. Ora bo wak un matrix cu tin ora e turista keha di value cu nan ta haya pa nan kico nan ta paga. Prome bo tin como 7% ta keha cu Aruba ta product price relation ta nan no ta haya suficiente pa kico nan ta paga. Awo e ta den dos digitos, mi ta banda di 13%. Kiermen bo ta wak hende ta cuminsa keha cu Aruba ta demasiado caro. Caro. Anto nan ta wak esey den statistics di evaluacion di turistanan. E Aruba ta demasiado caro. Un producto sigur cu ta hopi caro ta e alcohol, esey ta e keha number 1 cu bo tin di turistanan. Paso kico nan ta acostumbra di paga na Merca. Bon, pero gobierno ta sa. Un bes cu bo ta bay modifica, of por lo menos, si bo ta bay ahusta ariba tarifanan, of den caso aki riba accijns, automaticamente e resultado bay ta cu bay tin insatisfaccion di turista. Y awor cu e sugar tax. Bo rum and coke lo bay bal mas. Si, claro. Ja? Kiermen otro tax nan cu ta bin, ta bay haci Aruba mas caro. Fuera di e tariffs, ta bay preta Americanonan, ja, e otro impuestonan cu nan ta bay subi tambe. I bo ta tin American, un kompania na Merka, American Eagle Outfitters, ku ta un kompania grandi den apparels, nan a bisa si Trump bin expand su tarifanan ku ta bai awor ariba apparel, tekstilnan, nan no por absorbá e e oumento di preis. Ke men nan inkomen komo un corporation lo bira ménos. Ya. Ke men bo ta wak e e e e e tariffsnan no solamente ta bai afektá e trahadónan, pero tambe e corporations. Ya. Ke men it is a domino effect ku bo ta haña i sigur ku nos ta tan dependiente di Merka pasobra nan ta e mayor provider. E ta e úniko merkado ku a ofresé un kresementu stabil. I tambe pa nos lo ta un gòlpi grandi pasobra nos ekonomia ta dependé 85, 86% di turismo. Ke men nos mester ta careful y paga tino. Correcto, correcto. Pero tin tin mas cos cu si cu ta hungando papel den esaki. Esey ta cu por ehempel nos ta nos ta bisa, nos autoridadnan tur ta bisa cu nos mester bay pa e higher end customer. Pero Pero nos tin manera añas ta bisando e Si, cos exacto, esey y mi nos kier ta a bisa. contradecina. Bo Pero it's ora too late ora for cu that. bo ta ora cu bo ta e dicho ta bisa no cu ora bo ta Walk your keda talk. Bo ta keda hasi e mesun kos aña den aña afó, Sperando. pakiko bo ta sperando otro resultado? Anto e nan ta e punto ku ta bisa, ma por ehèmpel si bo ta bisa higher end, no, nos no ta hayando e higher end. Kompará por ehèmpel nos ku Mediteraneo na unda bo tin fasilidatnan speshal pa un sorto di krusero chikito, no, unda bo ta paga Exclusivo. 20, 30 mil euro pa un siman, bo ta bai tur e lugarnan bunito ku tin den Mediterraneo, 24 shete, tin champaña ku kaviar, eto no mi no ta mi estilo, i mi tampoko mi no tin e 30 mil euro pa paga, pero tin un merka, esei ta e higher end market, anto nos na Aruba, nos ta den e merkado mediano, Anto nos ta chikando e merkado ei na un manera te na ku un dado momento e kos kuminsá bòlter anto nan no ta bin. Un komentario ku a sali den TripAdvisor di un turista merikano di Aruba, Aruba bira e Applebee's of the Caribbean. Dus ora bo ta wak ku nan ta kompará bo i ya nan ta katalogá bo pa ta e Applebee's. Mi ke men, nos ta komprendé si un Applebee in Aruba ta bai tin hopi hende lokal ta pará na rei pa bai Applebee's, pero na Merka e ta nada spesial. Anto den e punto ei ta un komentario ku bèrdat a kai pisá. Otro, sigur mi ta agregá rápido pa bos por sigui riba e tema, un rapòrt di Banko Sentral bisando ku ya práktikamente e turismo di Aruba por spera stagnashon. No tin caminda pa crece mas. E tur e areanan unda cu e por a bay malo, el a bay malo y y y y Caribe ta recuperando. Ya, bo ta mira esey tambe, por ehempel, den loke a pasa den ultimo añanan. Por ehempel, nos tabatin un un proyecto di Hard Rock cu finalmente no por a haya financiamento. Nos tin un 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 proyecto awor aki na Cielo Colorado cu Aparentemente no ta haya financiamento di fuentenan limpi. Nos no tin e resultado final di esei, pero atrobe, ora nos wak den Caribe, bo ta mira ku na otro paisnan nan ta usa parti di nan kosta eksklusivo pa duna un un resort, un kosta eksklusivo pa nan so. Algo ku legalmente na Aruba ta imposibel, ademas ku nos no tin lugar. Anto kiko nos ta hasi anto? Nos ta bai traha un resort grandi pa e e e e e kategoria mediano di all inclusive. Anto pa kolmo e uniko playa ku tin disponibel ta un dje ultimo refugionan di nos hendenan mes ku ta Baby Beach i e area di Rogers Beach. Anto simplemente Den loke ta e desaroyo di high end, all inclusive den Caribe, nos no por competi pasobra simplemente nos no tin e costa pa ofrece e tipo di empresanan ei. Anto esei kier men cu nos ta bolbe cay bek y nos ta bolbe keda desaroya nos mes solamente den e categoria mediano ei di turismo. I mi ta haña tambe, mi no sa tin por kai den dje, no sa papié, falta un maneho den loke ta e forma kon Aruba ta eksponé su kreatividat pa loke ta atraktivo. Aki poko tempu nos por spera. Ku ta bai tin petishonnan na dip pa por koe parti di e kamindanan pa pone e tèntnan ku ta bende e mesun yuana, e mesun yumana, e mesun t-shirt, e meun chimis. Ora nos a wak Hotel Front a wòrdu tuma pa tur e tipo di di wagon, tent, kon ku bo ke yam'é. Vlooienmarkt. E vlooienmarkt, pa bira un vlooienmarkt. Aruba a bira un vlooienmarkt. Di un banda bo ta bisa bo ke ta un un pais ku di sinku strea i ora e vlooienmarkt, anto loke ta pret tur ta bende e meun produktonan. Mi ke men ainda si bo tin un diversidat ku bo ta bisa mi ta bai at least Bai deleitá mi wowonan mirando te meu yuana na tur kaminda. Mi no sa kon tempu Sí, a ta kere ku e golden egg, e goose that laid the golden egg, ku ta e área di Palm Beach, a wòrdu hopi deskuidá. Pasobra ora bo wak e estado di e karetera ku tur e invashon di e vlooienmarktnan, nos ta hopi hopi fout bezig. Anto el a wòrdu overdeveloped. Paso ora bo ta dilanti unda e lugar di Morris Nemi, bo ta wak un bochi masha grandi for rent. Are you kidding me? Den Palm Beach? Kos, lugarnan asina ora nan ta bashí, ta asina nan mester yena. Do bo no mester advertise manera Pa bo rente. Sí, pa bo rente. E ta bisando bo algo. Yeah, something went very wrong. No solamente esei, mi ke bai bek riba e lugar na Baby Beach. Ami no ta kere e ta medium end, esei ta low end. Paso si bo wak e sifra ku nan ta papia pa e hotel ei, nan ta papia di dos fase di seis shen kamber i nuebe shen kamber, let's take the best case scenario, nos ta bai konstrui e 600 kamber ku e sifra ku nan bisa. Esei ta duna bo ban di 100,000 dòler pa kamber. Bo sa kiko bo ta haña pa 100,000 dòler pa kamber? Un Motel 6, un Showdienst, un Red Roof Inn. Esei ta rugzak turisme. Let's stop kidding ourselves. Nos ta bayendo mas abou. Ja, esei ta un feit. Money talks and that is not it. Nos no ta bai atrae hende ku ta bai Sint Barts ku Anguilla. Correct. Absolutely not. Sí, sí, nos por, nos por, well, manera e mercado ku bo a splika awor, Elia. Ja. No. Pero tin tin alternativa ku nos por hasi. Por ehèmpel, Aruba ta maraviyosamente Situá meimei di e siudatnan ku ta patrimonio internashonal den Karibe. Nos ta meimei di Cartagena, Panamá, Kòrsou, San Juan, Santo Domingo. Anto, pakiko nos no ta kuminsá organisá cruise high-end den e region? Por ehèmpel, si nos ta bai atraé e golfistanan ku realmente tin plaka, Bo no por hacié cu dos golf course, pero un golf course nobo na San Nicolas cu un hotel upscale, no, ta ofrece algo diferente, pero nos no ta pensando den algo diferente, nos ta keda haci, manera mi a bisa caba, nos ta keda haci mesun cos Sperando y un sperando resultado resultado diferente. diferente. Pero Esey te ta. toch, bo no ta kere un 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 inversionista riba e nivel di un five star, four star hotel. Ora ke bai San Nicolas realmente bo ta bisa wel pasá ta un Motel Six eigenlijk ta esun ku bo ta bai atraé. Pasobra finalmente un invershon halto ariba un nivel halto no no ta mir'é un tereno fértil pa invertí. Wel, einan mi ta kere meskos despues di Lago a sera, gobierno mester bira un trekker i hasié atraktivo pa e invershonista. Ya, e ta posibel. Mi no ta kere den e eskala di e seishen, nuebeshen, pero tampoko mi ta kere den e kiko gobièrnu a pone di un boutique hotel di diesinko kamber. Esei ta ridíkulo. Pero hasi un high end hotel, boutique hotel di 30 kamber, 50 kamber, ku ta bai generá empleo. Pasobra si bo hasi diesinko, ya, es a mom and pop operation. Òf por lo ménos diseñá e tereno i mand'é ariba destaho kisas pa invershon lokal mes bira atractivo. Exactamente, pa e placa keda akinan, no pa e bai Hopi overseas biaha atrobe. ora ku di parti di gobièrnu kier buska un forma di atraé invershon, semper ta busk'é afó. Dikon? Nos no sa. Ya, tin algo, pero tin algo mas ku ku no ta bayendo bon, no. Ora ora bo bisa, oke, mi ta di repente mi ta tira nuebe shen mil kamber den e den e wega, Anto ora e pregunta surgi ku bo no tin trahadó na Aruba pa traha den, anto bo ta kontestá di un manera masha práktiko, Ma nos ta importá nan. Oke bon, awor bo ta bai importá 2000 hende djafó ku tin salario chikito, unda nan ta bai biba? Nan ta bai biba na e lugá mas barato ku tin na Aruba, i esei ta San Nicolas. Anto kiko e efekto ta? pa e poblashon mes, pasobra ta bin un kompetensia enorme riba kas i i bibienda i i apartamento na San Nicolas ku ta oumentá e nivel di preis sky high tantu pa esnan ku a bin traha nobo komo ku e poblashon ku tei kaba. Anto pa es motibu aki ta konsehabel ku bo ta bai den fase ku e kosnan aki pa bo por supply e empleo lokal mes. Pero ora bo ta hasi e tipo di asalto ekonómiko aki ta mustra masha bunita na televishon pa konvensé hendenan ku bo abo komo ministro ta hasiendo kos maravioso pa Aruba, pero no tin un alma den gobièrnu ku por bisa e hendenan aki ku nan mester wak tambe e konsekuensianan sosio-ekonómiko di e gòlpi grandinan aki. Anto esei ta faltando, nos no tin, ku ami sa i den hopi aña kaba mi traha, no tin planifikashon drechi den gobernashon. Ta simplemente e tiramento di paraki, di bin ku un proyekto, bira tur hende na wowo ku kos pero nos no. Nos falta un Sasaki, un desaroyo di Sasaki pariba. Ja. Algo así, Correcto. por ejemplo. Ja. Pero, ok, mi ta comprende bo puntonan y en berdad tin partinan unda nos ta fai tin mescos, sinti, Ja. sinti pa, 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 den e caso cu bisa lo contrario no ta problema. Pero mi mes, mi mes tin un parti di mi negoshi den San Nicolas, cerca di San Nicolas. Ja. Y nos ta mirando e economia ta fuertemente afecta. Nos ta scuchando contratistanan cu tabata han, hanker di economia di San Nicolas practicamente ta na kiebra, ta cerando, sin papia di varios compania cu a cera caba. Realmente gobierno no tin na su na su disposicion un serie di opcionnan cu e por bay tuma. Mi ta kere esaki ta un lifeline, practicamente un lifeline cu nan a haya y nan kier saca the best of it, mirando interes di San Nicolas. Pero bo ta exponiendo partinan importante. Nan ta kere cu kisas trahadónan cu tabata trahando pa bou di brug, kisas tin oportunidad di traha pa riba di brug. Pero ki ta bay pasa pa bou di brug? Nos no sa. Mi no sa mas con bos kier amplia riba dje. E ora, e ora bo mester importa e trahadónan pa bin traha pa bou. Pero maya di papia hopi ku hende ku ta trahando hopi aña pa bou kaba. Anto di bisa ami no wey ta bai traha pariba pasobra mi ta perde tur e benefisionan ku mi a build up den diesinko, binti, 30 aña trahando. Mi ta bai zomaar. Mi no por bai bai traha pa peanuts ayanan. Mi ta perde tur mi benefisionan ku mi a build up den henter un aña di trabou, den henter un bida di trabou. Un punto sigur pa turismo ku nos a tuma nota siman aki Ta Merka den henter e disputa di Cuba ku Venezuela a para tur cruise ships di bai Cuba. Banda di esei tambe a stop e unico vuelonan ku a keda ta e vuelonan comercial ya ku tin famianan mericano cubano ta bishita. Pero for de rest hasta e loke nan ta yama e vuelonan priva, vuelonan corporativo a wòrdu será. Cruceronan a wòrdu será, yatenan a wòrdu será i nos ta mirando ku asta 800,000 hende ku ya tabata tin kupo pa bai Cuba ta haña ku ta hañando insentivo di shen dòler pa nan kambia nan ruta. Ohalá e ruta por wòrdu kambiá i e direkshon di barkunan por bin aki na Aruba, sigur nan ta wèlkòm. Mi sa kon bos kier komentá rònt di e tema aki. E ta hopi interesante. Bo ta wak ku President Trump ta oumentá preshon riba Venezuela i Cuba. Anto na Cuba bo ta wak e efektonan kaba. I definitivamente mi ta kere ku e Southern Caribbean por probechá di e cut off aki di e cruise. Pasobra bo ta lesando den e cruise industry periodicals ku bo tin mas i mas cruise shipsnan den Caribe i nan prijsnan ku nan por bende e cruise it's becoming coming under pressure. Sí. Ya, ke men nan tin ku manda e cruise shipnan pa algun kaminda. Sí. Enton mi ta kere ku e indikadornan di kresementu den turismo na Aruba i otro islanan den sur di Caribe ku ta den oumento e ta bai sigui krese. Mi ta kere. Afektá. Sí. Televidentes, bo programa Al Caso, nos ta bai mesora na nos break. E tema ta hopi interesante, nos ta bai sigui kuné ora nos ta bek. No bai leu. E sidewall di bo tire tin hopi informashon valioso. Nos tin e ECE, ku ta e sertifikashon pa por sirkulá òf ku a ser fabriká pa por sirkulá ariba kareteranan na Europa. Otro importante sigur ta e US dot, e Department of Transportation, ku tambe tin e sertifikashonnan pa por sirkulá ariba kareteranan di Merka. Tayernan ku ta bin di China, esunnan di mas kalidat ta wòrdu sertifiká ku e China Chamber of Commerce, ku ta e CCC mark, hopi importante. Banda di esei nos tin informashon di e treadwear, e rapides ku kual e taira ta bai gasta, i tambe e temperature ratings. Tur tayer di JR ta temperature rating A, ku ta e temperatura mas halto ku e tayer por soportá ariba nos kareteranan. Mira aki, bo a mira algo ku bo kier kompartí ku komunidat? Un notisia positivo òf un krítika konstruktivo? Manda nos bo video òf potrèt na notisia at telearuba punto aw òf whatsapp nos na 597 13 23. Tur material ta wòrdu gescreen promé ku nan wòrdu publiká i nan ta keda anónimo. Pues nos ta sigui pues cu e tema interesante y en berdad pa turismo tin hopi cu nos por sigui papia pero en berdad nos kier haci un recomendacion na gobierno si berdad bo kier ta un turismo di cinco estrella wak con bo por controla expansion rapido di un vlooienmarkt cu ta saliendo for di man. Hasta tin un areanan tin un area specifico Texas de Brasil Unda antes tabata tin un gang chikito ku bo ta bishita otro tienda, el a wòrdu tumá kompletamente pa e vlooienmarkt. Mi no sa komprendé ku e doñonan di propiedat ta gana bon hür, kasi 1600, mi ta kere 1600 florin, pa kada un di e karrechenan ei. Pero mi no ta kere ku nos por sakrifiká loke ta e presentashon ku e turismo ta duna su mes, e presentashon ku nos isla ta duna su mes, na fabor di un hende. Esei mi ta kere ku e no por ta asina. Siguiendo nos a bai sigui ku e tema, Aruba konosé e biyetenan nobo. En bèrdat un pabien ta bai na Banko Sentral, un diseño ekstraordinario. Nos por a skucha algun partinan no ta di akuerdo, otro si, otro ta bisa ku esei no ta e parha. Pero en fin, a hasi un trabou unda ku a kambia e biyetenan. A la pone nan un tiki mas grandi atrobe e karteranan mester wòrdu kumprá kambiá atrobe. Pero en fin, nos ta sigui nos ta sigui riba e en bèrdat ku e tema ei. Un pregunta ku a la keda ku a keda marká den e den e komunidat ta ku si e florin a devaluá pasobra awor aki nos tin un biyete di 200 florin. Leo, ki bo tin rònt di esei? Ki bo tende? No, e e florin no a devaluá. I e tin e mesun korelashon ku e tin semper ku e dòler merikano. Nos tin un produkshon bastante bon di divisa te na e momento aki. E por ta un tiki mihó, pero for di e rapòrt resien di IMF mes ta sali ku nos tin rònt di sinku luna, mas ku sinku luna di importashon. Nos tin reserva di divisa pa esei. Anto esei ta un criterio basta safe pa un pais den Caribe, si. Cu e atencion cu ta wordo duna. Nos sa cu nos economia ta preta. Definitivamente e situacion, nos sa cu Aruba ta den un situacion dificil. Nos no bin pa papia di situacion dificil, nos ta papia realmente cu e lo drecha y mas positivo y mas trabao y eficiencia cu nos pone na dje, mas lihe nos lo bay sali. Pero un punto si cu mantende di e biyetenan. Ku e machine, e teller machine di ATM, awor ke tin e fasilidat ku e por duna bo biyete di doshen, sinkushen a a proba su mes di ta no inefisiente sino e no práktiko. Un hende karga un papel di sinku shent i miedu pa pèrdè pasobra ta 500 florin ta bai. Pero kon mas bo por amplia riba dje? Bueno, ami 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 ta kere ku en bèrdat 500 ta pa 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 paga kos grandi. Sí. Anto realmente e ta eksesivo pasobra loke nos mester hasi ta ku nos mester fasilitá e e e pago digital. Anto einan nos tin un problema ku te awe ainda I mi mes a yami varios den varios situacion ultimo añanan ora cu mi mester paga algo grandi anto e ta na un negoshi cu por ehempel no tin un pago digital pasobra nan no tin hopi cliente por ehempel un mecanico cu tin tres cliente ta bin paga e banco e servicio di banco pa e POS ta asina caro cu e no tine. Anto e tin tres cliente cu ta bin e dia ey ta bin paga un ta bin 4000 florin, otro 3000 florin, otro 5000 florin. E mester tuma tur esey cash pasobra e no por afford e POS. Anto e banconan no ta cera cabes anto anto bisa bosa kico laga nos bay tuma un medida pa nos bay digitalisa. Ban haci manera a sucede na Hulanda por ehempel hopi aña pasa cu nan a bisa nos ta duna bo e POS gratis. Ya, pasobra nos kier trece bo aden como cliente digital. Anto pa nos para e pago. Anto e ora e e necesidad, pasobra nos no mester olbida cu e e e biyete grandi di 500, bo no por haci nada cune den exterior toch. Ta pa bo paga aki e tanto. E nan mi ta mira cu esun di 200 por ta ok. Pero A menos ku e cruise ship di 20 mil dòler ku bo ta papia. Ya, pero esei tambe mester bai digital, no? Anto e ta e ta kontradisí realmente e polítika ku nos mester hiba pa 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 nos bai mas den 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 plaka digital i ménos ku ku plaka en efektivo. Korekto. Kon nos ta bai kambia mesora? En bèrdat pa tur esnan na Aruba disfrutá bèrdat di e bunitesa ku e biyetenan aki ta trese. I nan a kòrda riba tur hendenan, e siegonan tambe por sinti awor, sinti e biyete ku nan ta, e kolorido i e diferente parhanan i animalnan di nos, di nos fauna. En bèrdat e tabata un bunito trabou. Biniendo pa loke ta nos ekonomia, nos sa ku gobièrnu ya tin dos aña Drentando ya tercer aña pa cuarto aña ya ta cuminsa gear up pa pa e campaña y nos sa cu un trabou excelente ta wordo haci di parti di gobierno, excelente den e sentido cu ta purba di mitiga cu un situacion cu a hereda cu henter economia ta sintiendo e peso fuerte ariba dje, si un BBO di 6% y no kere, e BBO por subi y prepara bo, si e tin cu subi, nos tin cu pag'e, mi no sa con tempo wak e por ta. Ora cu no tin mas den e bom, bo tin cu subi. Si, si bo por raspa mas, Si. Ya, pero si nos bai to the root of the problem, e gobierno aki tin e e They have a, not a income problem, they have a spending problem. Ya? En bes di nan kòrta den nan gastunan, nan ta sigui buska pa subi nan entradanan. E reforma fiskal ta, mi ta di akuerdo kuné, paso esun anterior tabata hopi antikuá, un forma di Taxes indirecto ta hopi mas miho tambe pa nan negoshi paso nan por proyecta miho nan cash flow. Ya. Di e forma nan ta bay om cu cierto cosnan mi no ta di acuerdo. Por ehempel e BBO nan a bisa bo tin cu incorpore den e prijs. Ya. Pero bo figura bo Ku nan bin ku un sales tax ku mester bin riba e resibo. Anto manera abo mes ku ta un komersiante ba gasta man hours pa paga hende pa sinta den computer pa tik. Awor si nan bin ku e sales tax bo tin ku paga hende atrobe pa sinta tik. Bo ta pèrdè tempo i plaka. Ami ta haña personalmente e kambio di inkorporashon di e BBO den e prijs ta hasi ku ora tin kompetensia Ora tin competencia fuerte den e mercado, automaticamente e tendencia di e comerciante ta pa baha prijs. Y door di a incorpore, ta bo ta kita for di comerciantenan, finalmente bo ta kitando for di e empleo, di e forsa laboral. Al fin y al cabo bo ta kitando tambe di winstbelasting. Esey ta pasando una vez bo incorpore. Gobierno ta sigura su porcion di entrada di 6%, bo no ta wak. Pero finalmente e peliger grandi ta awor si riba esei bo ke bai asigná un sales tax anto i nos no por nos nos no por ekskluí. Mi sa ku Leo ta algu mas rond di esei. Pa loke ta e BBO originalmente nos a adoptá e sistema ku nan tin na Sint Maarten unda ku e lei ta bisa ku e no por ta riba e faktura. Awor Nos a kambia esei di kunsamentu kaba, nos a bisa ku si e por ta riba e faktura. Anto e ora una bes bo a tuma e desishon ei, ku tin un diskushon di diferensia di opinion riba dje, pero bo a tum'é, anto lag'é asina. Kada kambio di e índole aki ta trese inkietut den komersio i pakiko realmente? Pasobra finalmente abo komo gobièrnu na un sierto volúmen di transakshon ekonómiko bo ta haya tantu plaka, e ta 6%, e ta esei bo ta haya. Bo ta haya dje banda aki òf dje banda aya, bo ta hay'é. Pero e sorto di desishonnan intermediario aki ta kousa inkietut innesesario. Anto un dje kosnan di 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 bo por bisa go go bon gobernashon, gobernashon ku sabiduria ta don't make any waves ku ta innesesario, ya. Dediká bo tempu na hasi e kosnan realmente importante. Tuma e desishon finalmente ta ki sorti tax indirekto nos ta bai hasi. Atrobe IMF a rekomendá ku sierto énfasis ku nan ta kere ta mihó pa nos bai un value added tax, un BTW, pero tin motibunan desde aña kaba tin un resistensia na Aruba pa bai den e direkshon i mi ta kere ku nan no ta bai hasié tampoko. Anto e ta rekerí hopi mas preparashon tambe, no? Bo no por introdusí awor aki, bo mester por lo menos un mei aña, aña, un aña por ehèmpel pa bo prepará tur e kos. Dus gobierno mester dedica su mes na loke ta importante. E cos mas importante y mi ta completamente di acuerdo cu Tim den esey, bo nos economia ta crece masha tiki mes. Nos ta miho para cu otro lugar cu no ta crece at all, ta berdad, pero nos no ta creciendo asina rapido manera nos lo kier. Anto esey ta ta hasi ku gobièrnu mester ta kouteloso pa hinka man den ekonomia i saka mas plaka for di empresa i for di e konsumidor. Pasobra loke bo ta ranka di e empresa, di e empresario, e ta pas'é pa su kliente. Ta nos komo konsumidor ta paga e kosnan aki. I gobièrnu, mi ta bolbe bisa esei, mi ta keda bisa esei, ta nenga redondamente di baha gasto. Mi ta bisa esei i mi ta keda bisa esei pasobra esei pa mi ta e bèrdat i e problema grandi ku nos tin ku nan no kier baha gasto. Nan ta anto i esei mi no ta komprendé, nan no kier baha gasto pasobra nan no kier problema ku e funshonarionan públiko i mi ta bisa atrobe pakiko gobièrnu, tur gobièrnu no esaki so, Tur gobierno tin un miedo panico di 5000 ambtenaar, anto no no tin miedo pa hinca cada biaha man den cartera di e 50.000 hendenan cu ta traha den sector priva. Pakico? Ta yega un momento cu bo no por mantene e payroll ey di di e aña aki 735 miyon florin cu ta mas cu 50% di e Presupuesto total di gobierno. Pa e sector empresarial bo por conta di cada shen florin, 42 florin ta pa gastonan di gobierno. Correcto. Pa cada shen florin. Increíble, nos ta pafó di tempo. Leo, mi kier a gradici bo inmensamente pa por a contribui cu bo comentarionan. Tim, mescos. Y nos ta spera di por reuni sigur un par di biaha mas ainda di aña mientras cu nos ta vocifera e den e caso aki e expresionnan corectivo aki. Tarea pa critica. Un cos si, hopi biaha mi ta pendiente di e informacionnan pa loke ta di finanzas publico y tin biaha e mensahenan ta fuerte, tristo, nos ta cla pa absorba nan y enfrenta nan, Pero mi tin di bisa ku hopi biaha nos ta hañ'é e informashon ku bunita selfiesnan di nos minister di finansas, ku en bèrdat piko bèl, nechi pics. Tur esnan na kas nos ta spera di por a informá bo, invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat, te otro biaha. Ku Dios kier. Ora ku antes papel di koper tabata ser kambiá kada 5000 kilometer ku kada service. Awe high performance ta hasi ku e motornan a bira hopi mas eksigente riba su plugnan. Platinum, ku tin un durashon di bida di 96,000 kilometer. Nos tin tambe e dòbel platinum ku tin un durashon di 150,000 kilometer. Siguiendo pa e V-Power, ku tin mas spark pa e motornan street legal. I nos tin e dosnan kinanan ku ta iridium i laser iridium ku ta seis biaha mas fuerte ku dòbel platinum. Spar gasolin i tempo i alabes protehá bo motornan ku high performance spark plug. Ban komprendé algo bon, ora ku 30 tune-up bo mester a kumpra 120 spark plug di koper, awendia ku solo 4 spark plug iridium e ta wanta bo te ku 150 mil kilometer. Available na JR Auto Center. Esaki ta un water pump. Esaki ta un piesa vital pa funcionamento di bo motor. Encarga pa baha e temperaturanan halto cu bo motor ta produci a traves di awa. Water pump sinembargo por faya. Por faya na diferente area. E por haña corrosion dor di frustia. E tambe por haña leaknan den diferente sealnan ku e tin, shaftnan ku por kibra òf scheurnan den e body, tresiendo asina bo motor den peliger. GMB Water Pump a superá kada un di e aspektonan aki trahando un pòmp di mayor kalidat usando mihó metalnan, garantisando bo un pòmp ku lo duna bo mas bida pa e bon funshonamentu di bo outo. Na ora di kumpra un water pòmp, wak pa e ta GMB, e mihó na mundu. Pa bo sa e diferencia entre un bon shock absorber y uno cu ya a gasta, esaki ta informacion fundamental pa mantene bo auto den bon condicion. Ora e shock absorber di bo auto gasta, ta hopi dificil pa mantene e rim y e tire den e posicion corecto y safe. E demostracion siguiente ta mustra un auto cori na 40 kilometer pa ora pasando riba un obstaculo di apenas 10 milimeter. Mesora e wiel di bo auto ta bai for di control y de forma ki limitando bo na core y brake bo auto den un forma safe. Corda semper pa check regularmente shocksnan di bo auto buscando leak di azeta of sushi acumula ariba nan cu lo indica ta ora pa cambia bo shocksnan. JR Auto Center ta ofrece shock absorber di e marcanan KYB y Power di alta calidad pa tur marca di auto na prijsnan hopi solidario. Jero Auto Center ta introdusí un otro tremendo kampaña kaminda ku kada kompra di 25 florin, kliente ta partisipá pa gana un complete car service pa su tata na balor di 200 florin. Asina ta shop na Jero Auto Center na Turibana, na Macuarima òf na Curacabai i bo ta partisipá pa gana. I spesialmente pa nos Facebook viewers, like, share, tag dos tata na e post aki i bo ta partisipá pa gana un gift bon di 100 florin pa bo tata.